Apa? Kalian tadi udah diberkati di dalam gereja. Ingatlah apa pesan Bapak Pendeta tadi waktu memberkati kalian. Mudah-mudahan ke depan rumah tangga kalian rumah tangga yang bahagia. Jadi, molo tung pe songon on hata sian hami, i do na boi tardok nami. Pangidoan nami di hamu hasuhuton, molo boi nian tu jolo ma pengantin dohot natoras, i ma ra sian hami. Nami parmusik, ala naeng manortor ma hami. Hami ma na ro parjolo da. Parmusik. Hami ma parjolo. Baen damang. Simpul be sude ianakkonmi marhasohotan, na tinggal boru nama. Ba sai anggiat ma tu joloan on mangasi martua ma antong Amanta na martua Debata. Sai dipasahathon ma i angka na sinangkap ni rohamuna saluhutna keluarga. I ma tutu. Asa dapot ma songon nidokkon ni natuatua. Andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti ma patogutogu horbo. Nangnang ma amangboru dohot namborungku saur matua, pairingiring anak, pairingiring boru, sahat tu na marpahompu, sahat tu na marnini dohot na marnono. I ma tutu. Di hamu pengantin, di laengku dohot di ibu, anggiat ma dung sidung ulaonta on, mangasi martua ma Tuhanta na tu hamu, di na mamungka parrumatanggaon hamu, sai didongani Tuhan ma, di na mandalani ngolungolu marsiapari, dohot na laho mangalului angka jampalan na lomak i. Dapot ma songon na didokkon ni natuatua, asa bintang ma inna na rumiris, ombun ma na sumorop, maranak pe antong hamu riris, marboru pe antong torop. Asa pinantikhon hujur ma di jolo jabu parsaktian, manang tu dia pe laengku dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. I ma tutu. Asa ingkon na inggiringgir, bulung na i ratarata, saluhutna na pasahathon hata na uli dohot hata na denggan tu hamu pengantin, Sai pasahat ma amanta na martua. I ma tutu. Baen ma sipitu gondang, sada ma ianggo tortorna. Baen ma. Mora tiga. Mora tiga. Ro hami nuaeng, saluhutna hulahulamuna, patuduhon las ni rohanami. Asa sai anggiat ma tutu keluarga na olo sioloi Tuhan on, laengkon dohot ibotongkon, keluarga na olo gabe, keluarga na olo horas. Jadi alani nuaeng gampang labe ganjang dohononnami. Asa mamereng di partingkian hita naeng manortor ma hami. Gabe tulang. Jalo. Anu ma umpama te. Jadi sada tortor ma hamu amangboru. Sada tortor ma hamu rajanami. Jadi hugora amangboru. Jalo hamu ma gondangmuna tulang. Jalo hamu ma. Di hamu ma amangboru. Gabe ma, gabe. Alai naeng manortor ma hami nuaeng. Hulahula ni pamoruonnami on, baen hamu ma na hombar tusi. Baen ma. hita. Dison hami, bege hamu jo ito, nga dia iboto nami dohot lae nami. Dison hami nuaeng jongjong i ma tulang sijalo tintin marangkup. Tung mansai las roha nami di parsohoton ni bere nami on. Nga tamba pinomparmu. Nangkiningan hupasahat hami ito parbue pir tu hamu. Dohonon nami ma ito, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan, tumira ma tondimuna, lumanangan angka pansamotan. Emma tutu, raja nami. Mauliate ma ito di parsohot ni bere nami on, las ma roha nami. Anggiat ma antong mangasi Amanta na martua Debata, asa rap antong di ibotongku dohot di laengku, andor halungka ma inna togu-togu ni lombu, andor ranggiti togu-togu ni horbo. Sai nangnang ma laengku dohot ibotongku. Sai saur matua. Nunga dipairing-iring anak ho ito, dipairing-iring boru. Togu-togu ni pahompu ma antong hamu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma. Isi baganding ma na di atas ni partingtingan. Horas ma antong hamu saluhutna marhahamaranggi, tangkas huida hami hamu masipairing-iringan. Emma tutu. Jadi nuaeng pe di hamu bere nami dohot boru nami. Mauliate ma di Tuhanta, anggiat ma antong di na mamungka pardongan saripeon hamu apala di bagasan sadari on, adong do hata ni natua-tua na mandok, tubu laklak, tubu singkoru, tu sorotan bunga-bunga, tubu ma antong di hamu anak dohot boru, donganmuna ma antong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul angka pansalongan, pir ma tondimuna na dua, bere nami dohot boru nami, lumanangan angka pansamotan. Emma tutu. Asa bintang ma inna rumiris, tombul na sumorop, anak pe antong riris di hamu, boru tongtorong. Jadi nuaeng pe di hamu iboto nami dohot lae nami, songon i saluhutna. Adong pe patupa hamu dison songon musik simarende. Ala manortor ma hami naeng tulang, jo, baen hamu ma jo. Gondang mula-mula, marmula do na uli, marmula na denggan. Gondang sibane-bane, gondang sampur marmeme, sampur marorot. Sahat tu gondang mangaliat. Las pada damang ma tu hasahatan na baen ma, amang. Hami ma parjolo, raja nami. tu na marjombo. Sai anggiat ma rumah tangga na berbahagia hamu. Jala sioloi hata ni Tuhanta. Songon i ma sidohononku, mauliate. Sude i beres nangkining, denggan do mardalan ulaon on. Dison do hami ro, angka horongmuna, hulahulamuna, Marpaung, Silitonga, Simanjunta, dison do hami sude. Rap marlas ni roha do hita. I do pangkataion hami, pasahat ma tu dongan tubu nami dison. Hamu ma gondang simanimani, anggiat ma roha ni Amanta Martua Debata mangoloi saluhutna angka na taparsinta. Laos baen damang ma gondang mangaliali, asa liat gabe, liat do parhorasan. Padomu damang ma muse tu gondang sampur marmeme, sampur marorot, ala tangkas huboto hami. Iba hami diparorot adat do uhum do hita na marhula marhula. Laos baen damang ma gondang simonangmonang i. Anggiat monang sude saluhutna boru nami on dohot ela nami on tu joloan ni ari on. Baen damang ma na hombar. ma lagunta. Perahu Cinta. Perahu Cinta. Baik, kamu, Mang. Baik, parmusik. Iya. Iya, Mang. Ayo, tangan di atas. Dengarkan ceritamu, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling songon na managur, jojor iang songon na manuani, pasahathon hata na uli hata na denggan tu hamuna bona ni hasuhuton, asa ampu ma i di ampuanmuna, jujung di simanjujungmuna. Antong baen damang ma gondang hasahatan i, las padomu damang ma tu sitiotiona i. Mauliate ma di sungkun ni raja i. Ia tulang ni helamuna i, on ma hulahula i marga Hutagaol. Marga Hutagaol. Mauliate ma raja ni amangboru. On. Ndang parboru. Di sanggar ate. Nunga tangkas be. Raja ampara sidoli. Di naung las rohanta di ari na uli, ari na denggan on. I ma na manjalo pasupasu parbagason borunta i dohot beremuna i. Nunga tung las rohanami. Tangkas nangkiningan ro raja ni pamoruonnami mangkatahon tu hami, i ma sinamot ni borunta i. Nga hualashon hami be, ampara sidoli. Molo tung pe hamuna, ai ahu do ho, ho do sogot. Jadi ndada be pola dohonon be. Molo hot jabu i, hot marbulang-bulang, hot do i di batu-batuna. Sian dia pe tong bere i mangalap boru, hot do i boru ni tulang. Ndang binahen dohonon be ate. Ai borumu do, borumu, borungku. Ate. I ma raja ampara sidoli ate. Jadi songon on ma, molo tung sadia pe annon na hupasahat hami tu hamuna, na pinasahat ni raja ni pamoruonta i marga Simanjuntak. Tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia raja ni ampara sidoli. Sai Tuhan ma manggohi di hita angka pasupasuna. Ai ma sitamba tua ma partuapan ni siborok. Tuhan Debata ma tong silehon tua di hita. Tongtong ma hita diparorot. Nang ma songon sahat tu bontean. Hupasahat hami annon sinamot ni borunta on tu hamuna anggi doli nami, Tuan Marusi. Las ma rohamu raja ni ampara sidoli ate. Parmusik nami, naeng ro hami mandapothon anggi doli nami dison. Asa baen hamu jo. Na girang-girang i ma baen. Songon i ma, rap ma hita. Apa jonok hamu tu son? Pas tau, langsung ho tu ho. I ma. Dos ma roha hamu angka anakku ate. Na sambedang dohot na di bona pasogit on. Eh? Nah, unang sai songon na lam roham. Tintin marangkup tu hita. Aparanta tu hita tulang di calon marangkup. Nuaeng pe hasian, amang bibi, pada songon do damang, ro damang satang persirangi. Hupasahat ma tu damang. Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu langsung ma ate, ai nga nangkiningan. Gabe ma i. Ai ahu do, ho do ahu. Ho do, ai boru. Mauliate ma di hamu ampara sidoli nami. Nunga dipasahat hamu nangkining jambar juhut. Dipasahat hamu muse tu hami jambar tintin marangkup. Di siala i ampara sidoli, di naung marhasohotan ianakkonta i nangkining manjalo pasupasu sian huria i marhitehon naposona. I ma berenami na gabe helamu, borumu na gabe sisada boru hita, i ma na marampara sidoli hita. Di siala i ampara sidoli, marpadan ma hita mulai di ari sadari on. Molo adong ulaon ni angka pargellengonta, Mulai sadari on, molo hamu di jolo, hami ma tong di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma tong di pudi. Gabe ma. Songon i ma di angka parpadaranta. Jadi, hubereng hami ampara sidoli, godang do dipasahat hamu jambar tingting marangkup i. Las ma rohanami disi. Asa dohononnami ma tong songon dongan ni situatua: Bagot na marhalto ma tong na tubu di robean. Horas ma hami antong na manjalo, tu tandana ma hamu antong na mangalehon. Di hamu amangborunami Simanjuntak, ibotonami, laenami, las rohanami, las rohamu. Songon dia las ni rohamu, songon i ma nang las ni rohanami di naung marhasohotan berengki. Ganjang ni umur dohot silas ni roha, donganmu antong saur matua. Asa dohononnami ma tong tu ibotongku dohot laengku: Andor hatiti ma inna, andor hatiti ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nangnang ma ibotongku dohot laengku saur matua, marpahompu di anak, marpahompu di boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Balintang ma tong pagabe tumundalhon sidaluan. Arimu pe antong gabe di hamu angka na marhahamaranggi. Ai hubereng hami do hamu masipauluuluan. Di berengku dohot borungku. Bere, dison do angka tukangmu na manaksihon di parsohotmu bere dohot borungku. Songon na nidok ni ampara sidolingku, ia ampara sidolinami. Hot pe jabu i, hot do tong margulanggulang. Boru Siahaan pe dialap ho bere, borungku bere. Hot do i boru ni tulang. Asa di ho pe borungku, molo di jabu ni, di jolo ni natorasmu, i ma ampara sidolinami, boru Siahaan ma ho. Alai molo di jolo ni, di jabu ni Hutagaol, amongmu ma tong bapakmu. Borungku, manang di dia pe huboto, hubege, dao do holang do ho. Tu laklak ma hamu antong tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu antong tubuan boru, donganmuna sarimatua. Ima tutu. Patik ma antong tutu di topi ni tabuan. Tu dia berengku dohot borungku mangalangka, sai tongtong ma tusi dapotan angka pansamotan. Ima tutu. Sahat ma antong sahat solu. Nunga sahat saut adat on disaksihon raja. Sude raja bius dohot angka na torop, sahat ma antong tu panggabean, jumolo ma antong tu parhorasan. Songon i ma jolo hata sian hami tingting marangkup ampara sidoli, boha. Jala ro hami manjalang ampara sidolinami marga Hutagaol. Baen ma parmusiknami, disi ma mulamula, disi ma sude embasna, las disi ma tong hasahatan dohot sitiotiona. Baen ma. ulos pasahat. Molo abangku memang na di Parsahitan na tanggoto. Au ma pala anggina ina bea ita mangkatai di Pekanbaru. Jadi torop so piga pe hami son. I do na hami ro sian Pekanbaru tu son, laos pasahathon on. Sai anggiat ma tutu diramoti Tuhan ma hamu, dilehon ma ganjang ni umur songon torop ni pinomparmuna. Hupasahat hami pe annon ulos on, holan manglos di dagingmuna do. Alai molo masumasu hamu, sian Tuhanta do jalo hamu. I do. Panggabean parhorasan jala saur hamuna tutu. Hinasahat ni ulos on tu hamuna laenami dohot ibotongku. Lae ito, pinantikhon antong huhut ito pineta be manang na tu dia hon mangalangka ro di sude ibeberanami i. Disi hamu dapotan silas ni roha dohot angka parsaulian. Ai ma sitamba Tuhan parlinggoman ni siborok. Hupasahat hami ma ulos pansamotan asa disamoti Tuhan i ma i hamuna. Sahat ma hamu digomgom Tuhan i saluhutna. Sahat ma Amanta Debata ma silaon tua. Hot ma hamu sai diparorot. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma tong ulos pansamot, ulos siganjang rambu. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas begeonnami sian hamuna. Pasupasu ni Amanta Debata di ma hamu antongan. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Parmusiknami, naeng pasahat ulos pansamot ma hami tu laenami, ibotonami. Baen ma jo ulos pansamot. Dari belakang, dari belakang, dari belakang, dari belakang. Sai anggiat ma peop hamu hata ni pandita i bagas rohamuna. Manang mangula pe hamu di pangarantoan, sai saoloan ma hamu. Jadi sai anggiat ma tutu diramoti Tuhan ma pasaripeonmuna, sai leleng ma umur na ganjang di hamu na dua. Nang di hamu borungku Sela. Tangkas do diboto ho. Ho seorang pembina, pendidik. Ingkon hormat do ho tu natuatua, tarlobi simatuam, ndang tu songon i tu amanta. I ma asa hamu pasaripeonmuna na dua. Selagi songon hata ni tulang i bagaol. Molo ro ho tu jou. Kini bukan satu lagi, sudah menjadi dua ya, ya, Nang, ya. Dua menjadi satu. Nah, jadi di sini kau boru udah punya mertua dan orang tua. Haholongi ma simatuam, songon mangkaholongi omakmu da, tidak boru. Jalanilah yang tidak tamat-tamat, jalanilah dengan doa dan tetap bersyukur, ya, Nak, ya. Terima kasih. Permisi nami. Alai pasahathon ulos hela ma hami. Baen ma ulos hela i ma, baen. Ho ma gabe helaku, ho ma gabe anakku, amang da. Jagalah boruku ni amang. Jaga dia lagi. Ya, dapat. Orang di roha, ya, amang. Jagalah boruku ni amang, ya, amang. Taruti ma muse. Amangboru.